Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Нӕ республикӕйы фӕзынд коронавирусӕй фыццаг рынчынтӕ. Уыдон карантины сты дохтырты хъусдарды бын. Америкӕйы Иугонд Штатты цӕмӕн хъӕуы Лугары биолаборатори ӕмӕ цы куыст кӕнынц Гуырдзыстоны вирусологтӕ? Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад сарӕзта интернет-портал, цыран информаци ссарӕн ис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты тыххӕй. Хуссар Ирыстон уӕд уыцы бӕстӕты сконды кӕцыйы нӕ уыд коронавирусӕй рынчынтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абон коронавирусы ныхмӕ тохы оперативон штабы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикӕйы фӕзынд ацы инфекцийӕ фыццаг рынчын. Уый ӕртынӕм апрелы ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ карантины уыд рынчындоны. Ныр уый ракодтой сӕрмагонд боксмӕ. Хуссар Ирыстоны рабӕрӕг коронавирусӕй иу рынчын. Уый фӕдыл фехъусын кодтой оперативон штабы абоны рабадты. Коронавирусы фӕдыл тестӕн ӕвӕрццаг хатдзӕг разынд, карантины чи ис, уыдонӕй иу нӕлгоймагӕн. Уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд ӕртындӕсӕм апрелы. Цӕгат Ирыстонӕй чи рцыд, уыцы адӕймӕгты къордимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг республикӕйы къухдариуӕгадыл ӕвӕры стырдӕр бӕрндзинад республикӕйы цӕрджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Надо усилить контроль и режим соблюдения тех требований, которые есть. Вирус Уӕрӕсейы территоримӕ куы рбахауд, уӕд цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстоны ӕвӕстиатӕй ист ӕрцыдысты ӕдасдзинады ӕппӕт мадзӕлттӕ, ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ, ивд ӕрцыдысты культурон-массон мадзӕлттӕ, ӕхгӕд ӕрцыдысты паддзахадон арӕнтӕ ӕмӕ республикӕмӕ чи цӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ се ппӕт дӕр баконд ӕрцӕуынц карантины. Ацы къахдзӕфтӕ уыдысты раст ӕмӕ ист ӕрцыдысты афоныл. И то, что 2 месяца у нас не было, это раз из-за того, что есть такой порядок. Если бы этот порядок не соблюдался, то бы сегодня человек, который оказался носителем, он бы был в городе. И сегодня бы, я не знаю, сколько людей было заражено. Значит, решение правильное. Вот эти решения должны выполняться. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕлгоймагӕн ысхӕстйӕ тӕвд цы тест ын сарӕзтой, уый равдыста ӕвӕрццаг хатдзӕг. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй хъусдард фӕкарздӕр уа ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Абон ма республикӕмӕ ӕрцӕуынц курсантты ноджыдӕр иу къорд, ӕдыппӕтӕй 160 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны консулон агентады уылтыл Цӕгат Ирыстонӕй нӕ республикӕмӕ чи ӕрцӕуы, уыдон фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы, график кӕй нӕ фӕивта. Президент та радон хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, бар нӕй иу ӕркондӕн дӕс адӕймагӕй фылдӕр ӕркӕнын. Не надо делать никаких исключений. Я же всегда говорю и говорил, исходите из тех возможностей, которые у нас есть. А так, на самом деле, тех людей, которым остро необходимо попасть сюда, их, конечно, много, без сомнения. Мӕнмӕ дӕр журынч, уымӕ дӕр журынч, алкӕмӕ дӕр журынч. Махӕн бар ӕмӕ бирӕ сты. Фӕлӕ мах уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕдасдзинадыл. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы ӕдасдзинад уайа, уый тыххӕй ис порядок. Мӕ уыцы порядокмӕ гӕсгӕ адӕм ӕрвитут. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, цӕмӕй фӕкарздӕр уа хъусдард ӕмӕ ист ӕрцӕуой ӕдасдзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй вирус дарддӕр мауал апырх уа уый нысанӕн. Тыбылты Эльвира Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕстӕдӕр ма бабӕлвырд ӕрцыд, нӕ республикӕйы ма коронавирусӕй рынчын кӕй разынд ноджы дыууӕ адӕймаджы. Уыдонӕн вирус бабӕлвырд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ма раздӕр цы тестытӕ радтой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ сты ӕртӕ. В 16:00 мы получили информацию из Роспотребнадзора по Северной Осетии, что наши граждане, там мать и сын, которые проходили лечение в Северной Осетии, после лечения вчера были обратно возвращены в Южную Осетию. И Сегодня у них подтвердился ковид в Северной Осетии. То есть там сделали им забор материала, и сегодня они нас проинформировали, что у этих двоих тоже подтвержденный ковид. Конечно же, мы сейчас проводим все противоэпидемические мероприятия и по первому гражданину, и по тем двум, которые вот буквально несколько часов назад мы получили информацию. Республикӕйы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты информацимӕ гӕсгӕ, Гуырдзыстоны Лугары биолабораторийы тӕссагдзинад хӕссы Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинадӕн. Раздӕр ма Лугары лабораторийы архайды тыххӕй Гуырдзыстоны хицауады критикӕ кодтой Китайы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Ацы лабораторийы архайды тыххӕй у Тыбылты Аланы репортаж. Гуырдзыстоны Лугарайы биолабораторийы гӕнӕн ис ӕмӕ тӕссаг уа Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинадӕн. Паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ ис информаци, зӕгъгӕ, америкӕйаг ӕмӕ гуырдзыстойнаг вирусологтӕн сӕ бон у, цӕмӕй кусой тӕссаг низтӕ чи зынын кӕны, ахӕм вирус саразыныл. Уыдон нымӕцы хӕстон нысанӕн дӕр. Америкаг ӕмӕ гуырдзыстойнаг специалисттӕ фӕлварынц Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ковид-19 фӕдыл биологон ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕм ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕной паддзахадон арӕны режим чи фехалы, уыдонӕй дӕр. Китайы ӕппӕт централон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы карзӕй скритикӕ кодтой Гуырдзыстоны уӕвӕг лабораторийы. Китайаг прессӕйы мыхуыр цы ӕрмӕджытӕ ӕрцыдысты, уыдон мидис у иу. Гуырдзыстойнаг лаборатори Лугара кусы хӕстон нысанӕн модификацион вирустӕ саразыны фӕдыл. Бирӕнымӕц аххосӕгтӕ раразмӕ кӕныны фӕстӕ Гуырдзыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Хвтисиашвили майрӕмбоны фембӕлд Гуырдзыстоны Китайы минӕвар Ли Янимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Гуырдзыстоны Лугарайы номыл лабораторийы архайды фӕдыл Гуырдзыстонӕн зынӕй зындӕр кӕны Лугарайы лабораторийы ӕцӕг нысан ӕмбӕхсын. Сывзӕры фарс, америкӕгтӕ биолабораторитӕ сӕхи территорийыл цӕмӕн нӕ аразынц, фӕлӕ сӕ саразынц ахӕм бӕстӕты, кӕцытӕн уыдон комкоммӕ нӕ разамынад кӕнынц. Дзуапп у хуымӕтӕг, ахӕм хуызы уыдон ӕххӕст кӕнынц Америкӕйы аразыны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм эксперименттӕ. Уыдон нымӕцы хӕстон вирусты фӕдыл дӕр, банысан кодта Мӕскуыйы паддзахадон университеты профессор Андрей Манойло. Америкӕйы Иугонд Штатты хъахъхъӕнынады министрад Гуырдзыстоны территорийыл дары дыууӕ лабораторийы, кӕцытӕ архайынц низтӕ хӕссӕг штаммтӕ ӕмӕ низтӕ хӕссӕг организмтӕ токсинтӕ саразыны фӕдыл. Лугарайы лабораторийы архайд гӕнӕн ис ӕмӕ зиан хӕсса ӕрмӕст Гуырдзыстонимӕ сыхаг бӕстӕтӕн нӕ, фӕлӕ ма ацы бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтӕн сӕхицӕн дӕр, кӕд сӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ равдыстой се нӕразыдзинад ацы басгарынӕдты фӕдыл. Уымӕй бабӕлвырд кодтой центры архайды ӕцӕг нысан, кӕцыйы рахуыдтой мӕлӕты лаборатори. Бязарты Стелла, Тыбылты Алан, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны ӕхсӕнадон архайӕг, Уӕлдӕр Советы дыккӕгӕм ӕрсидты депутат, Уӕлдӕр Советы ӕртыккӕгӕм ӕрсидты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал. 2014 азы политикон парти Иугонд Ирыстонӕй Мамиты Инал ӕвзӕрст ӕрцыд парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутатӕй. Афтӕ ма уыд парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг дӕр. Мамиты Иналӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодтой парламенты депутаттӕ. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр Мамиты Иналӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бакаст арфӕйы фыстӕг. Хочу передать вам поздравительный адрес от имени председателя парламента Республики Южная Осетия Алана Сергеевича Таттаева, в котором он выразил самые теплые слова в ваш адрес. От себя лично хочу сказать, что для меня, равно как и для всего депутатского корпуса, равно как и для всех мыслящих людей в республике, вы являетесь примером, примером служения своему Отечеству. Я еще хочу сказать, что навсегда запомню то время, когда мы с вами работали вместе, потому что никогда до этого я не ощущал настолько надежно закрытый тыл, такой интеллект и такую исполнительность, как у вас. Я вас поздравляю с днем рождения и хочу передать наказ, даже приказ, дать нам возможность поздравлять вас еще много лет с вашими днями рождения. Спасибо. Передаю вам приветственный адрес. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цы цыртытӕ ис, уыдон ӕфснайыны хъуыддаджы активон хайад фӕисынц, цы хъӕуты сты, уыдон цӕрджытӕ. Стыр Уӕлахизмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдон номыл цырт ис Уелиты хъӕуы дӕр. Ӕрвылаз дӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ Зиулеты хъӕуы администрацийы кусджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ расидынц ӕфснайӕн зиу. Афтӕ та уыд ацы аз дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ бафснайдтой Знауыры районы Уелиты хъӕуы цы иунӕг цырт ис, уый алыварс территори. Къӕвда дӕр нӕ бахъыгдардта ӕфснайӕн куыст бакӕнын. Хистӕр кары адӕм ӕмӕ фӕсивӕд дӕр активон хайад райстой зиуы. Уымӕн ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы немыцаг фашистты ныхмӕ чи тох кодта, уыдонӕн кад кӕнын ӕмӕ сын сӕ рухс ном ссарын. Алаз дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц хъӕуы ӕмӕ йӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Абон дӕр та афтӕ ссыгъдӕг кодтам мӕнӕ ацы цырты раз ӕмӕ хъыгагӕн ацы аз нын мадзӕлттӕ нӕ уыдзӕнис фарастӕм майы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ бӕстыл ахӕм коронавирусы тыххӕй алцыдӕр отменятконд ӕрцыдис ӕмӕ махмӕ дӕр. Фӕлӕ ныссыгъдӕг кодтам памятник. Уый тыххӕй ма мах хӕсджын стӕм, сӕрибардзинад нын чи рхаста, уыдонӕн скад кӕнӕм. Зиулеты хъӕуы администрацийы сконды ис 18 хъӕуы. Ардыгӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ фӕцыдысты 500 адӕймагӕй фылдӕр. Бирӕтӕ дзы фӕстӕмӕ нал рыздӕхтысты. Фронтмӕ ацыдысты Джиоты фондз ӕфсымӕры дӕр, фӕстӕмӕ сӕ иу дӕр нал рыздӕхт. Чи куысты уыдис, чи быдыры уыдис, мӕ иууылдӕр ныууагътой сӕ куыст, сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой мӕ иууылдӕр ацыдысты хӕсты быдырмӕ хъахъхъӕнынмӕ. Раздӕхти 230 адӕймагы. Бирӕ хӕдзӕрттӕ дзы ацыдис ӕртӕ, цыппар, фондз хӕстоны. Ныртӕккӕ ма Велиты сельсоветӕй ис иу ветераны. Уый у Кокойты Григорий Николайы фырт. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл арӕзт цы цырт ӕрцыд, уый алыварс территори бафснайыны активон хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы арӕнхъахъхъӕнджытӕ дӕр. Оттоты Алена, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрад сарӕзта сӕрмагонд интернет-портал «Память народа», цыран ис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты тыххӕй информаци. Ам ссарӕн ис, хӕсты быдырмӕ Хуссар Ирыстонӕй чи ацыд, уыдон тыххӕй ӕрмӕджытӕ дӕр. Порталы архайды тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Фӕстаг азты стыр куыст конд цӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты алкӕцы боны фӕдыл дӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты, фӕмардуӕвджыты кӕнӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты тыххӕй ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕныны фӕдыл, цӕмӕй уыцы бӕлвырдгӕнӕнтӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕуой ӕмӕ семӕ зонгӕ кӕной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд интернет-порталтӕ. Уыдонӕй сӕ иу у сайт «Память народа». Ацы сайтмӕ хаст цӕуы хӕсты алкӕцы хайадисӕджы фӕдыл дӕр лӕмбынӕг информаци. Ӕмӕ кӕд фӕнды искӕцы хъахъхъӕнӕджы тыххӕй информаци ссарын, уӕд сайтыл ӕрмӕстдӕр хъӕуы ныффыссын йӕ ном ӕмӕ йӕ мыггаг. Ӕмӕ уӕд базондзыстут хӕсты хайадисӕджы службӕйы бынат, йӕ хорзӕхтӕ, йӕ цинтӕ ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл информаци. Иудзырдӕй, Сырхӕфсӕддоны хӕстон фӕндаджы фӕдыл ӕппӕт дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сайты базонӕн ис нӕ республикӕйы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фӕдыл информаци дӕр, уымӕн ӕмӕ хӕст стыр зиан ӕрхаста ирон адӕмӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны алы цыппӕрӕм удгоймаг дӕр, цыппар адӕймаг дӕр бахаудта фронтмӕ. Кӕд ӕмӕ хӕсты райдианы уыдыстӕм 100 минӕй цъус фылдӕр, уӕд фронтмӕ 20 минӕй фылдӕр ацыди фронтмӕ. Уый официалон гӕххӕттытӕй, фӕлӕ куы сисӕм, ома бирӕтӕ хӕст рийӕфта ӕфсады кӕнӕ уырысы ӕндӕр ӕндӕр рӕтты, уӕд ноджы фылдӕрӕй. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ фылдӕр хай сӕ удтӕ сӕ цард радтой, хъӕбатырдзинад равдыстой ӕмӕ сӕ цард радтой уӕлахизӕн. Еры фӕжурын байдам, мӕнӕ дам ирон адӕмӕй ӕртӕ-цыппар хъайтартӕ сты афтӕ нымайынмӕ, чидӕриддӕр хӕстмӕ ацыди, уый иуырдӕм хъайтар у. Фыццаг хатт интернет-хызӕджы равӕрд ӕрцыдысты сӕдӕгай, мингай архивон документтӕ фронты ӕфсады ӕмӕ Сырх ӕфсады ӕндӕр хӕйтты фӕдыл дӕр. Проекты архайды фыццаг мӕйты дӕр мыхуыр ӕрцыдысты 15 милуан сыфӕй фылдӕр документтӕ ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ зиӕнтты фӕдыл. Сӕ хъӕбатыр фыдӕлты тыххӕй лӕмбынӕг информаци чи нӕ зоны, уыдонӕн ацы сайты фӕрцы сӕ бон суыдзӕн фылдӕр информаци базонын суанг ӕфсӕддон хӕйтты ӕмӕ дӕлхӕйтты номырты онг дӕр. Сайтыл ма ӕгӕрыстӕмӕй ис бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ офицертӕ цы хорзӕхтӕм бавдыст ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл ӕмӕ сын иу кӕнӕ иннӕ аххосагмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд сӕ нӕ ӕрцыдысты, уыдӕтты тыххӕй дӕр. Порталыл ма ис ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ офицерты амӕлӕты бынат ӕмӕ кӕм ныгӕд сты, уый фӕдыл информаци дӕр. Цӕмӕй ирдӕй фенӕм, вот ирон адӕм цы хайбавӕрд бахастой хӕстмӕ, уый тыххӕй ӕрхъуыды кӕнӕм генерал Тюленевы ныхӕстӕ, уыди Фӕскавказы фронты хистӕр, что слово осетин с гордостью звучало на всех фронтах войны. Ӕрмӕст дӕр у, вот, куыд фӕзыныс, лаконичная характеристика участия осетин в Великой Отечественной войне. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр сайты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн. Бӕлвырдгӕнӕнтӕ равӕрд ӕрцыдысты порталтӕ Мемориал, Подвиг народа ӕмӕ Память народа-йы. Информаци ӕппынӕдзухӕй фылдӕр кӕны, фӕзынынц ног бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ порталты фӕдыл куыст цӕудзӕн, цалынмӕ алкӕцы ӕфсӕддоны рухс ном сӕнусонгонд ма рцӕуа, уӕдмӕ, цӕмӕй истори ныззыгъуыммӕ кӕныны ныхмӕ лӕууӕм ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕн сӕхицӕн фадат уа ӕцӕг документтӕм гӕсгӕ историон факттимӕ зонгӕ кӕнын. Тедеты Роза Гозаттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕхсӕзӕм май нымад цӕуы горӕт Дзӕуджыхъӕуӕн бындур ӕрӕвӕрыны боныл. 1784 азы ус-паддзах Екатерина йӕ къух бафыста Дзӕуджыхъӕуы фидар саразыны тыххӕй указыл. 1760 азы та ссис горӕт Дзӕуджыхъӕу. Йӕ сырӕзты историйы тыххӕй у нӕ радон репортаж. У подножья гор повелеваю я основать город на назначенном по обозрению моему месте под именем Владикавказ. 236 азы рацыд Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕтӕн бындур ӕрывӕрыны фӕдыл барамынд бафыст куы ӕрцыд, уымӕй. Горӕт Дзӕуджыхъӕу рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыд аивадуарзаг адӕймӕгты уарзон бынат. Хӕхты рӕсугъддзинады стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта бирӕ зындгонд адӕймӕгтыл: Пушкиныл, Лермонтовыл, Грибоедовыл, Островскийыл ӕмӕ ма бирӕ фӕсарӕйнаг фысджытӕ ӕмӕ нывгӕнджытыл дӕр. Арабаг фыссӕг Масуди дӕсӕм ӕнусы йе рмӕджыты банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры Дзӕуджыхъӕуы бынаты кӕй уыд алайнаг фидар. Ӕртындӕсӕм ӕнусы азфыссынады та дзырдӕуы къӕдзныг ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм цӕры, уыцы ясагы, ома, Дидиагты ирон горӕты фӕдыл. Уый фӕстӕ ацы бынаты ӕндӕр адӕмтӕн ӕрцӕрыны бар нал уыд. Дзӕуджыхъӕуы фидары фӕзынд баст у уӕрӕсейаг-ирыстойнаг ахастытӕ раразмӕ кӕнынимӕ ӕмӕ Екатеринӕйаг Уӕрӕсеимӕ ирон ӕхсӕнады бархийӕ баиуимӕ. Ном Владикавказ кӕцы нысан кӕны Кавказӕн къухдариуӕгад кӕнын фидарӕн радта кънйаз Григорий Потемкин. Фидар йӕхӕдӕг та ӕфсӕддон гуырдзыстойнаг фӕндаджы уылты бастдзинадӕй ифтонг кодта Фӕскавказимӕ. Ныры рӕстӕджы Ирыстоны стыр цымыдис ӕвзарын кӕны туристтӕм йӕ пейзажтӕ ӕмӕ уникалон архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй. Фидӕрттӕ Мӕскуытӕ мах ахӕссынц ацӕугӕ ӕнустӕ. Ныры Дзӕуджыхъӕуӕн бындур ӕвӕрд куы рцыд, уыцы рӕстӕджытӕ. Ахӕм арӕзтӕдтӕ адӕмӕн уыдысты фидар ӕмбӕхсӕн бынӕттӕ дӕр. 200 азы размӕ горӕтӕй ныры рӕстӕджы уадиссаг ницыуал баззад. Рагон арӕзтӕдтӕ ма зынынц ӕрмӕстдӕр горӕты зӕронд хайы. Ныры рӕстӕджы горӕты цӕры 300 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕппӕт дунеты 700-ӕй фылдӕр ирон адӕймаджы. Ныры рӕстӕджы дӕр горӕты цӕрджытӕ хъахъхъӕнынц национ традицитӕ ӕмӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ, кӕцытӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ирыстон дунейӕн балӕвар кодта бирӕ зындгонд адӕймӕгтӕ Хетӕгкаты Къостайы, Плиты Иссӕйы, Гергиты Валерийы, Джиоты Вероникӕйы, Гӕззаты Валерийы, Черчесты Станиславы, Зӕгъойты Аланы, Рӕмонты Сосланы, Гасситы Мураты ӕмӕ сын номхыгъдӕн дарддӕр гӕнӕн ис. Ныры рӕстӕджы Цӕгат Ирыстон-Аланийы царды гъӕды фӕдыл рейтингы ахсы 76-ӕм бынат регионты хсӕн. Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ эксплуатацимӕ раттыны фӕстӕ та регионы электроэнергетикӕ рахызт ног гъӕдджындӕр ӕмвӕзадмӕ. Ирыстоны цӕгат хай сӕйраг горӕтӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы горӕты индустрийы райрӕзт ӕмӕ нацийы размӕцыд. Нӕ куырыхон фыдӕлтӕ дӕр-иу алы хатт дӕр сӕ кӕстӕртӕн фӕдзӕхстой, цӕмӕй дарддӕр кӕной сӕ фыдӕлты хорз хъуыддӕгтӕ. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.